Rurimo ambi letsante Rurimo ambi letsante Rurimo ambi letsante Ki a dumela Ki amo la tela dumela ngwaneso khotso le mahlo o moleng ki ena ki ena motho motle khotso hle ke sekeleteng ho marandrang a maholo a Lesedi FM o khona o mpona mono ke bona polo o sabila kene ya me ke mmona le ngwaneso Mbasa le ena o kene ha ke sheba ke phamisa mahlo ke bona ba kena ka bongata bona le bona ke ba shebile mono Peter ke o bona hle wena Dineho le wena Mqenebe ke o bona Benjamin monna shia o kene ka makgetlo ke a leboa le nnaneo ke makhulonga a matala metsotso e 25 ka morao hora ya borobonga Sontaha bekeng ngwana mmeko la ka letsa tsohle tse ntle tse molemo ebe ka modimo a ka wetsa ka hore le hore a utlwa thapelo ya hao a utlwa kopo ya hao a utlwa le sello sa hao a ba teng mahlomoleng a hao a ba teng le thabong ya hao nthong e nngwe le nngwe ntle ye o entseng modimo o hlononofatse ka makgetlo a o etse hantle ha o ikutlwa hore ho na le ntho e ke sa etsang hantle dumela ka pele o itshwarele tswele pele o ithute phosong eo o ithute Mommamedi metsotso e 26 ka morao hora ya borobonga Lesedi FM makgulong a matala wa tsa bophelong ho na le ntho o tlamehileng hore o itsebe o be le yona ho itseba ha o ka itseba bophelong ba hao wa itseba hore na wena o mang ntho tse ngata di tla feta ka mona di fete ka mona ha o ka itseba etsa bonnete ba hore bophelong ba hao wa itseba manana ke a leboa ke o bona Masello le wena ke a leboa Mampho Raymond Ernest ke le shebile kwano Thakane mo le wena Ruth le wena Pulenhle ke na le lona Paulo Khotso mo mamedi itsebe ha o ka itseba bophelong ba hao thotsenga di tla feta mona le mona ba ka bua ntho di hana o fela ba ka o soma ba ka o bua hampe ba ka o roha ka empa ha o itseba ha ona ntho e tlang ho sisinya ha o sa itsebe ha o sa itsebe ha o sa itsebe e tla re le a tshintshi feta fela mona o ye kwana hobana o itsebe bophelong ba hao etsa bonnete ba hore o a itseba motho ya sa itsebeng o tsamayang ka le meetlo ya sa itsebeng tsamayang ka le meetlo e fetang fela hobane ha itsebe nako nngwe
o mmamele hantle nako nngwe ba tla ro pate mofu wa hao o monwisitse break flute hore ha fihla tseleng ha fihla pele satana rwa moleka a motshwele ka break flute aha hey tabo keni ntho ngwe sa itsebe no itseba hoba no tabo tsama onka hohle o hohola hohle bophelo ntshwantse o itsebe ha o sa itsebe ke sono ka wena ke re tla ra o hloka letso tsamayong ka dintho tsa batho hore re ha tsama o etsa hore a momme break flute e tle re ha ka kopana le satana tseba o tshwela break flute ena a brike satan ke ntho tso tla bo kene o tsona tseo e mongwe a tsamaisa mofu a momomisitse petrol gore ga satana ka tla mono ha o ka kopana le yena o le tseleng mo tshwele ka yona petrol e mo tshese hey ha o sa itsebe tsa ntho tse ngata hobana o itsebe ka jeno ka lapeng lao ha o monate ha ona khotso ha ona khutso ka bana o itse ha o tsebe re na o batlang ha o tsebe re na o ya kae ha o sa itsebe sisingwa ke ntho yenngwe le yenngwe ha o sa itsebe o matha ka morantho yenngwe le yenngwe le ka mrambulance o ka matha o batla o bona hore ya sepetlele sefeng o matha fela o sa tsebe o etsang o matha fela ka ambulance o batla wa sheba ambulance ena e palamisitse mane lo mtheola sepetlele sefeng bona o itsebe o ka ba kopa lift training ha o sa itsebe wa ema training wa kopa lift training wa hey itsebe khotso mo mamedi yeo ke mo ratanga dumela mo mamedi e motle itsebe ka jeno o etsa dintho tseo sa tlamehang o di etsa hobane ha o itsebe ha o sa itsebe o ka tsamaya o lwana le mang kapa mang o ka tsamaya o bona le dira tseo sa tsebeng kore ha o sa itsebe o bana o tsebe ha o itsebe ha o sa itsebe a gone le ro kwa le molomo thole ntho tse dingwe di shebe fela di fete ntho tse dingwe ska tseba wa nna wa arabana le tsona le ha o ka tlung mo dulang ska nna arabana le dintho tseo sa tsemo ro di wisa kae di tswa latwa kae ha o no nka le dikeletso go etseditse mohlala mo ba ka reng wena mofu wa ha tsama a mo mepenzena le mo etseng penzena ha ntsa nyoloa una na tla mo bapadisa penzena hey kwa tsama o etsa dintho tsoba a o itsebe metsotso ke mashome a mabedi le metso e supileng hona jwale pele hora ya leshome moruti maina hona le mo re yang teng ka jeno leeto la rona
re tlamea o le tsamaya le momamedi e motle enwa ya ratwang ke lehodimo. Ho na le mosadi ya phelang ha monate. Ho na le mosadi ya phelang ha monate lapeng la hae. Ho na le mosadi ya phelang ka nyakallo ena ya haesale le lapeng la hae. Ho na le mosadi ya phelang ka khotso ena lapeng la hae. O phela ka khotso ka baka la molekane wa hae, ka baka la monna hae. O dula le monna ya itsebang. O dula le monna ya tsebang hore naledi ke tsore Jesu ba ile ba sheba hodimo mane ba bona naledi. Dula le monna ya tsebang hore khotso le nyakallo ke. Ho na le mosadi ya dulang ha monate, ya phelang le monna ya na le ditsebe, monna ya utlwang. Ho na le mosadi kae ya phelang le monna ya mamelang. Ho na le mosadi kae ya phelang le monna ya tsebang ho bua, ya phelang le monna ya tsebang ho bua. Ho na le mosadi kae ya phelang le monna ya tsebang hantle hore mosadi ena o tswetswe jwalo ka yena. O na le maikutlo, o na le maikutlo jwalo ka yena. Ho na le mosadi ho jana mane ya phelang ka pososelo ka baka la monna. O phela ka baka la monna. Ke re monna. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ya bonang hantle, monna ya bonang hantle, ya sa iketseng e ka ha bone a ntse a bona. O bathong ho na le mosadi hle.
dulang ha monate ya itulelang ha monate ya phelang kgotsong me a phela kgotsong yena ka monna ya tsebang nako monna ya tsebang nako monna ya utlwisisang nako monna ya tsebang gore lenaka lena le lenyanyana lena ha le ntse le tsamaya le bolela eng mane hona le mme hona le mosadi ya phelang ha monate lapeng la hae ka baka la monna ya tsebang hore ho ba monna ke eng ya itsebang ya tsebang hore ho ba monna ka lelapeng ke eng era le tsena motho ke mabenkeleng e 20 pele ho ra leshome o finyelle tshebeletso tsa boiphihlelo tsa maqwetha naha ka bophara maqwetha a emetseng ho thusa le ho emela lekgotleng la dinyewe ha o hlokeha SMS tsa lesedi ho 39771 mme re tla o etsa Clientele General ke mofani wa semolao wa insurance eo e seng ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete go sebetsa tefello mme ho na le melawana le dipehelo motho motle ha re nke leeto hle dumela ngwana mme dumela ngwaneso mametse magolong a matala mametse lenaneo leo le ratang haholo leo ke le ratang o mametse lenaneo le ratwang ke Lesedi FM haholo a ko dule le nna o ske wa tswa o ske wa tsamaya hona le mosadi ya dulang ha monate ha dule ha phele le matopola ha phele le monna ya tsamanga topola ka melomo fela ha phele le monna ya tsamang maramana a saila budula fela mosadi a sa tsebe rona ho etsahetseng na phelele monna ya buang fela ha phelele monna ya lahlelang fela ha bua tsamaisang ke Jesu ke monga tsela ke Jesu ke monga tsela o tshojalo morakhunau Mona Lesedi FM le nanon le matla ho holola makhulong a mataka kai mani hona le mosadi ya dulang ha monate le lelapa la hae bana ba hae ka baka la monna ya sankgelweng ke eng kapa eng ka baka la monna ya na le nkutlwisiso mosadi ke yane mane ke mo shebile wa pere aparo tsa hae o sentjena o ntsa hlophisa dijo o hlophisetsa monna hae o hlophisetsa bana ba hae o phela monate hona le mosadi ke mona ke yane mane
bitsa monna hae ka bitso le monate morati wa o tla aparang sengona ko lokisetse eng hona le mosadi ya lokisang diaparo tsa monna ka thabo ena bilang tsa bina jwalo ka nonyana a bina fela ke thabo ya o lokisetsa monna hae diaparo hona le mosadi ke a mmona ke ane sa tswang ka dieta tsa monna a di phumula a re ke wa tswa mona lapeng lena ka dieta tse putswa mosadi eno phela ka khotso hona le mosadi o se ngwana ke a mmona bona ke yona o ya tlola monna ebile o tshea le mong o re ke kgankgadi ngwana motswala bona mosadi ona o thabile jwang bona o tlola jwang bona o etsa o re kgankgadi ngwana motswala o ntsa tshware monna o tshea le mong a re wena o bo qadile man o bo qadile o bo qadile man o stoutu manyewa ehle ya go tlwele o kore ke thabo ena ya haisale ka lapeng bona o etsa jwang bona wetsa job hona le mosadi ya khonang lore a bapale le molekane wa hae ba tshe ho be monate ka tlung o ska mqala jwalo man a se be butle o batho hayi be batla wena man be butle o qala molekane wa hao jwalo man stout Stoutike Stout polente Stout one wa motala wa tsama mothona o ya mosebetsing o ya tswa ntate o ya kerekeng o etsang wena helang Stout mo monate ka lapeng ho mofuthu ka lapeng ke nka mabenkele re motho motle ke tshware mabenkele etlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa clientele life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa clientele ke mofani wa semolao wa insurance le tshebeletso tsa ditjhelete le sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo Jana Boxer Rewards Club ho nna ke tsona ke di-benefit le tse ding tse ngata ho na le ditulo tse kgethehileng tsa mahala airtime le tse ding tse ngata rewards le ranta ke ngwanisa tse karete ya di-rewards eo le tsela eo e hlokang ka posa ho na le monna thabile le yena ka lapeng la hae monna o thabile le yena ka lapeng la hae monna o thabile mosadi na o phela le monna a seng leleme na le monna ya leleme mosadi na o phela le lapeng le senang leleme phela le lapeng le senang leshano ha nyenyefatswe monna ha nyenyefatse mosadi wa hae hae tse mosadi na ikutlwe kore ile mosadi u bane hae tse jwalo mosadi hae wa ikutlwa hore ke mosadi ke kharebe ya hae ya kana ko tsohle hona le mosadi o monna ya moferehang letsatsi le letsatsi wa mofereha na le mosadi ke a mmona monna yo mojola letsatsi le letsatsi wa mojola ho je wa jolo e monate lapeng leo
monna o mo fereha letsatsi le letsatsi wa mo fereha mosadi ona utlwa monate wa o ferewa ke molekane wa hae letsatsi le letsatsi hona le mosadi ya utlwa matsoho a monna hae mofuthu wa matsoho a molekane ya hae e ka re ntlo e na le batswetse ba bararo e dulang e futhumetse matsoho a molekane wa hae a futhumetse jwalo ka ntlo e dulang batswetse ba bararo ba tlameng hore ba dule ba futhumetse le bana ba bona matsoho a hae fela. Hey, hona le mosadi. Hona le mosadi. Ya reng ho monna hae. Umpho bophelong baka. Umpho bophelong baka. Hona le mosadi ya reng. Ha ko rata tjena. Ha ko rata jwalo ka ko rata tjena. O rata hobane o le mpho. O le khauta o le taimane bophelong baka. Ha wetsa la jwa mbanna jwa wa thunya mollo khara makhulong a matala thunya mollo khara makhulong ba wey hey hona le mosadi ya phelang hantle ke mona mosadi no ka bona le ka mo apereng ka teng ha pere stepe sa hae monna o ntsare ka o rata ha pere moswa monna ka bile monna na o tseba le diaparo tse tshwanelang mosadi wa hae o tseba le diaparo tse etsang hore mosadi ya hae ha tsa mamane ho hetle banna ba bang wa di tseba mosadi ona o dula le monna phela le monna lapeng la hae le bana ba hae ya sen leshano ya sa tswing hae ha tswa ka leshano ha khutla a khutle ka leshano a khutle ka maka a khutle ka leleme monna no mosadi no phela le monna ya sa itseng ho ya sa tswing ka leshano a khutle ka leshano ha phele ka leleme ka tlung mosadi ona o phela le monna ya sena nako ya ho mophoqa ha phoqe mosadi enwa ha bua le monna hae ha ho botsei ha bua le monna hae ha ona bo ya no re ya jwalo no re ketse ono batla re ketse antho no batla hore ke reng wena no batla hore ke reng ntatanyo ngwana ai no re ke reng jalo batla ku arabe jwa o ing wena o batla ku arabe o ing wena khaman o amo mamela hora ke le shume lefu maine ke amolata moruti wa ka hona jwale ke amolata moramaine ke batla beteng kwano renke leeto lena le yena ke leboa monna Tumi Mkoksa thona le mosadi mane khona lo bapala le monna ya tse papa le monna ya tse o be monate lapeng na gongwe monna fihla tswa mosebetsing
a bone fela sa sala palesa tse tshweuli tse khubedi fela a di sala di ya ka mane ka phapusing e kgolo di ya ka phapusing e kgolo ara wetsang ara ara kwa hela a re tshokene ha re ka mona fumana ka o bone monna re bana wa tswa o bona sa o bona yep o etsang jwale ntate ha monate wa bophelo lebisi mofukeng e motle ngwana Maine ntate Motau moruti wa ka ye nane o le mona ehle monna Maine o reng ha ebo nane o le na le maya no ha tlowa wena man Maine mofukeng ke tsere khekhe ka mona ka mo ke sebeletsang ka teng man Maine o etsang jwale di pompom se mona a di la kare khuti man ntate Motau Maine ska be o beile mme Maine pela ha mona o tla sebetsa jwa mofukeng o etsa e re ko shebe ntate Motau shebe ka mono ishile ho batla o hleke mane ha ke kgone ho etsa lenaneo hona jwale butle Maine man ntate Motau thank you ke na le dilemo tse fetang 25 ke lenaneo ke a leboha moruti Maine suka lenaneo lena re na le tshobotsi ya lona re na le dikapeng ntate Motau o re nkile Maine ka borwa Lesotho hohle mo lenaneo lena le fihlang teng o re nkile wa re kenya phaposing eo re hloka re ba ho yona wa nka malapa wa nka mme wa nka ntate ntate Motau wa ba kenya ka hara hotel oh yes sir wa ba beha hantle wa ba beha sekhutlwaneng sa bona hallelujah mme ntate Motau nko utlwile ha o ntso teka o tlaleyo tsamaya Maine hore ka jeno lena re butswella lerato le phethahalo pakeng sa mme ena le ntate ena fela momamedi hopola sekgao sa rona re re ho na le mme a phelang ha monate kae mme a iketlileng kae mme a na le putso Maine kae mme a sesang ka hara kgoro ko ratela sena ntate Motau o bua nnete mmeno o ja monakaladi wa keboleng hlabile kgobe ka lemao Maine mmeno ka hara bommeno o dutse hantle ntate Motau ke mang mmena yo re buang ka ena hallelujah mereng monna wa ka wa mamela monna wa ka o bua hantle ha bosike khalefo hallelujah ntate bana ba ka wa hlokomela o tseba masoro le malebo suka Maine ke Motau mmena phela monate monna ka o tseba dinako palama ha tsebe dinako fela ke monna itseba palama man ya ikutlwisisang ke monna ya tsebang hae ha lahle palama monna ya ditsika empa o bua ka bonolo ntate Motau ha bua monna ena mmena wa mamela mmena ha ntate ena le siyo ditsebetsa ha di tsetselela ho utlwa modumo wa lentswe la hae mmena o dutse hantle Maine Motau o hopotse motho wa hae suka kara dintho tsohle mmena phuka ntate Motau mmena o dutse hantle mmena o iketlile momamedi ha ke tsebe hore na o kae empa naneo lena le se le takile setshwantsho se bonahala mmena hore monna wa ka o na le kutlwisiso hallelujah hore monna wa ka ke monna a tshireletsang ntate Motau ha ne ke etsa tjena ne ke ntsha kholoro putlwa e ka yang khama hona jwale skisi mane ho na le mme ya dutseng hantle Maine mme wa diprofobe ya khaolo ya mashoda mararo ana le motsole mo momamedi ha re na ya ho yona kaofela empa modimo tsansare a dimile hallelujah ka e ka le hlakore le mme yo
o dutse hantle mena o na le kgotso Amen. ntate Modimo o na le thabo mmelwa haleluya pelong ya hae ha re bue ka ho apelwa ke dintho tse tshwarehang empa re bua ka ho apelwa ke kgotso e apesitsweng phethahalo bophelong ba hae ntate Modimo Ha. leqephe ke 500 mashome a manana le metso e mmedi ho na le mme ya butsing hantle mokwallong ho na le mme ya butsing hantle ntate Modimo Soweto ho na le mme Ah, Maine. ya butsing hantle Polokwane ho na le mme Hey. butsing hantle Ludorestad ho na le mme Hey, Maine. ya butsing hantle Langa ho na le mme butsing hantle Queenstown ho na le mme ya butsing hantle Pelahae Umtata Moruti Maine ho na le mme ya butsing hantle Ngungundlovu ho na le mme Wow. Hey. Hey. o dutse hantle ntate Modimo ke a leka ke leka ho qekisa tlhola empa mena o hlotse pelo ya batho Tsama. mena o dutse hantle momamedi haba wa hopola re kile ra bua ka ntate ya dutseng hantle ka jeno re bua ka mme Wow. ya dutseng hantle mme ya iketlile Ah, Maine. maemang le kelello e phodileng e ba kgaolo ya 30 le motso o le mong Hey. 548. Eke moruti wa ka. Ya Maine. Ke ya bohlokwa ho fetisa diperela hole. Hey. Ke a utlwa. Hallelujah. Hallelujah. Sitampane momala monna ya na le kutlwisiso ke mana ya leshome le nang le motho le mong Ha ke bana Maine ha o ntumella pelo ya monna wa hae e ya motshepa. Ke qetile ntate aksa. monna wa hae Hallelujah. mena o dutse tjena hantle Oh. mena o phomotse tjena Oh. mena ha hloke hore ho be le dintho tse monna a di nokelang fonong ya hae Oh yes. Oh yeah. o dutse tjena wa le pelo ya monna wa hae ke ya motshepa Bua Maine. ke motho mena ha etselletswe ka hore o ratana le bomang ha etselletswe ka hore o robetse le bomang ha etselletswe Bua Maine. ka hore o bohlatswa ka tjhelete ha etselletswe ka dintho tse bohloko temana ya leshome le nang le motso o le mong re pelo ya monna wa hae E ya motshepa. wa bona mena o bitsitse ntate Motaung Ha monate man. ha o hloka le monna ha bua le yena a re a ko etse video call ke bone na o ka Ah, Maine. Ah. Tsama mfuke. Maine ke tlo ya ho yona hang fela re khutla mabenkeleng momamedi ke tlo ya ho yona ha re khutla fela mabenkeleng hona jwale Intel Legal ke o nolofaletsa hore o finyelle tshebeletso tsa boiphihlelo tsa maqwetha naha ka bophara re na le sehlopha sa maqwetha a emetseng ho thusa le ho emela lekgotleng la dinyewe ha o hlokeha SMS tsa lesedi ho 39771 mme re tla o letsetsa Clientele General ke mofani wa semolao wa insurance eo e seng ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo Maine Ntate Motaung tsama ha o chisa kore o a chisa yey are phahama temana ya 23 goba mmena o phela ka monate o tsejwa kgorong ya motse
maina o reng jwale ba la kutlwe okay bua maine ntate Motau mmena o phela ha monate o ra ko bana monna wa hae ha kena kgorong ya motse ha butse hara banna ba baholo bebile ha ile ba banyane ba baholo hai wa ikgetha tsela eo a buang ka yona wa utlwa ke monna na le boiketlo tsela a phereng ka yona o phela ha monate o na le monna ntate Motau ke kopa ke a ile ntse ya brush on the shoulders le banna ba baholo mme yena o dutse hantle hobane monna wa hae o na le thabo monna hae ha na stress monna hae o iketlile jwale mmema ntate Motau temana ya 28 baraba hae ba tsoa mme ba mmitsa ya lehlohonolo banna we monna le yena o a mo rorisa yo Bibele ha ile wa mo kobisa ile wa mo rorisa e a mo rorisa momamedi a re kere bale hantle bibele ha ile wa mo kobisa ile wa mo rorisa kakata mena o butse hantle bane monna wa hae wa mo rorisa ka matsatsi ohle ntate Motau maine ile nako ke kopa re kereng ke tsela e nngwe jwale re be re fihle mo lenaneo lena le fellang teng ha re tsamaye maine mena o re monna wa ka ha se monna na le bohale hallelujah se monna buswang ke thaletse hallelujah ntate Motau ke kopa ke go tsebise ka jeno lena maine ha e sale ke sebetsa le wena dilemo tsena tse ka nqano 20 ke qala utlwa o bua taba e ka je wena ka jeno ai bua abule bula ya maine ha o sana ngwa o etsang ngwana ba lesiwe yai o etsa maine o etsang alala hallelujah ditlhakisetswa ke a leboha hallelujah awusuka etsiyadi yona hey dawu hayi yo kaona matla ntate Motau awena le ona momamedi ke kopa re ke re shebe mona hallelujah re shebeletse re bona phofo tswana etsiyadi e re thala yena ya ibona Tau awusuka ntate Motau ya ilaumela momamedi a kare moruti maina se Tau yeno ke Tau hao hey ilaumela ya ilelekisa ya ba ya etswara ore moya o botse maine bua ntate hey eke
Hallelujah. Hey. Maine. Maine mana eman. Oh shit. Maine man. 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 Oh, so. Maine wena. Maine wena. Yes. Yeah. Yeah. How so? Yeah. Yes. Yeah. Hallelujah. Aye. Aye. Shit. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ay, maina man, wetsa man. Yes. Hallelujah. Yabo. Emma benkile. Roto bua ditaba jwa. Puo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS sa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete. Ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Ha ke bapala pinena ke inkile ka tsamaya ka yona ke shebile tau ena e tshehadi hore ha e tshwere le dinyana la yona o tla fumana bile e sheba kwana e tsamaya e le kentse molomong mona tsamaya ka lona. Ya impa. Yes. Maine. O dutse hantle man, kaika. Barenge tshousing ngata. O phomotse man.
Hene mane tenezene mo 10 Kronstadter beleko mo meno o dutse hantle Feljun Skroon o tla sa Solberg Pareisi Tumahole mme o dutse hantle man wa se ba meno le ba ka la dutse hantle e date mo tong le me la etsa kenang ai meno gore na asore mo le kano wa ka madia a molomo wa hae ke a phofo fana ke aka ema mai ha re be ka thokonyana re tla ipo kai o phomotse ya maine wetsa 310 wena maine o tshojwalo $362 okay ba isaskare ba neng ba ithutile o kgetha dinako e re ho bana ba isaskare ba neng ba ithutile o kgetha dinako a maine wa itsebe bibele ai ko tsama maine man Hale. Oh yes. Somebody nako. Ah. Hallelujah. Bana ba isaskare bana ba tseba dinako. Amen. Akeke a lo ibuela moketeng akeke a ibua pela metswalle ya hae a se monna ya hobosa mosadi ha bona metswalle ya hae monnena o tseba dinako a se monna ya buang fela ha bona metswalle o re nna mosadi ha ona ntho a tla ntjwetsa yona a bue ka mo a rata monnena o tseba dinako o dutse hantle Dobsonville Soweto Phomotse opela matsoho mena o dutse hantle ntate mena hore o re hape ke mpho o re monna ka ke mpho ho nna ai maine hallelujah oh yes sir. Yes maine o re njwale ma maine kakata mtsabu ka semilo bua ka di bua ka pelo ya monna yo di tsomo tsi ka nna tsa o na o ka ba mo ka pelo ya ho sen hallelujah empa mena hore nna tlo ke ratelang ka tsela ke di se hantle amanate man ibile ntho engwe maine ya mosadinwa o kgona ho bapala le monnae ba kgona ho bapala
o kgona ho swaswa le ena go na le mosadi a hlolang o swaswa le monna hae ha qala re wa swaswa motau mosanketse nthwena hodimo mofokeng o sanketse nthwena hodimo go na le mosadi a tsebang o swaswa le monna hae ba tse go be monate hallelujah ifusabollo ka tlung mmenwa gore nna ke thabela bane ke kgona go bapala le ene hele ke o jwetsa gore maine go sentjena o na bapala re khankadi motsala ngwana malume khankadi motsala yeah how banna o etsa jwang maine ko shabile o kgona go bapala le motho wa gae motho wa gae ntate Motaung re tshebeletso ya lesedi ka hara Afrika Borwa ke ntse ke le Mzansi motho wa hae ha serious haholo aya man eitada eita tare hare wa mo tshwara monna mo makalla hey man eitada bona busitse ka maso mme o na le tsila moruti wa ine go tlela ditaung hape tshisa matha tau ena e seari o na le dinako tse dingwe o kile bona ha e bapala o kile bona se tsama ka mpafatse yes sir hallelujah hallelujah ai hona le mme yo thabo ya hae felletse ntate Motaung wa tseba na o baneng monna wa hae ya maine hle o mo tshwere hantle hallelujah monna wa hae hallelujah ke monna mamela ntate Motaung ka baka la nako ditaba di ngata mona au man ha ho ditaba di ngata mona haholo ha maine ai maine paso ya hae hana timing maine ntate Motaung a bane le tete kopa ke mpe ke tloela banre ke lakatsa re ska ba rae o kula yes sir mme o dutse hantle ntate Motaung ke thapelo ya rona gore re ska ba re mme mafela naneo le tla hallelujah re bomme bohle ba dutse hantle hallelujah thapelo ya rona re mme ye mong le ye mong a je joy hallelujah mme ye mong le ye mong ha re ukhwetswe a kgwelwe ke joy maine mme ye mong le ye mong ha dikeledi di tswa di ntshwe ke joy hallelujah ntate Motaung mme ye mong le ye mong amen tshwanetse o phela hantle ntate ka lebitso la Morena Jesu hallelujah amen moruti maine ha ke tsebe nna ha ke tsebe rena ebe re qetile na re se re tla bolellwa ke lehodimo amen ha mofokeng wa lata diphoofolo wena ke a o tshaba moramaine jwale wa nthola jwale wa re wena jwale wa ntsha ye ba qala utlwa kunutule le kana bana maine ke a leboa amen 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 mo mamedi motle re fella mona le ntate maine le wena mo re shebileng teng Facebookung modimo o etsa hantle a o etsa hantle moruti maine o sa re file thapelo e re hona jwale re kene tshebeletsong ya o seng hona
Amen. Bye bye. Ke a leboha bana beso. Tata.